Cara sembahyang sunat fajar, sholli sunatal fajri rak'ataini lillahi ta'ala, dan sembahyang sunat fajar 2 rakaat karena Allah. Habis kita baca doa iftitah, baca Fatihah. Habis baca Fatihah, baca ayat Alam Nashrah. Orang baca ayat Alam Nashrah, baca Qul ya ayyuhal kafirun. Artinya 2 buah ayat sunat baca. 2 buah ayat. Habis baca Fatihah, baca ayat Alam Nashrah lah. Kemudian habisnya baca sabah ke ayat Qul ya ayyuhal kafirun. Ruku' sujud, dua antara dua sujud budah mulai rakaat kedua. Lagi awal lamuna baca Fatihah, kemudian baca Alam tara kaifa fa'ala sampai habis. Baca ayat kedua Qul huwallahu ahad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis ni pegang, so yang kubur semayang fajar lagiannya, maka Allah Nabi pahala kepada urangnya lebih penuh pahala daripada 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Hanya 2 rakaat salat. Jalan semayang. Lo ulang sekata. Habis baca Nasyidah, baca Fatihah. Habis baca Fatihah, baca ayat Alam Nashrah lah. Kemudian baca Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat yang kedua baca Alam Tara, baca Qul huwallahu ahad.